Hello, everyone. So, just have a close look at the life of the people living in Canada. Snow everywhere. कल prediction थी कि बहुत heavy snowfall होगा और storm भी आएगा. तो पूरी रात snowfall हुआ followed by rain, और जब वो rain होती है तो snow सारी ice में convert हो जाती है, and then it becomes really very risky to be on the roads because then road becomes very much accident prone. Then machines you can see everywhere cleaning the passage and clearing the passage for the vehicles. एंड स्कूल घर के मेरे घर के सामने ठीक सामने स्कूल है, वहाँ पे भी मशीन से सारी स्नो हट रही है सो दैट पैसेज बने और बच्चों के लिए आना जाना इजी हो जाए.